Bible coaching class ngaikhetu leh enkhetute na vek un chibai kon buk ahi. Tuni hun masapen ah hiai Bible coaching class toh kisai hi saulou in gen leng uthuai sa hi. A masapen in Laisiangthou Hosea bung 4 tang 6na ka hon sim di. Hosea bung 4 tang 6na ka hon sim di. Ka mite theihna taksap ziakin hihsiatin a om ua, theihna na deihlouh ziakin ken leng kei dia siampu na hihlouhna dingin kon sam kei ding. Na Pathian dan na mangngilh ta chih theiin, ken leng na suante ka mangngilh ding hi. Hiai i Laisiangthou simna hi i et chiangin, Hosea in a vei mahmah leh a puaknat mahmahte a genkhiak ahi a. Ka mite theihna taksap ziakin hihsiatin a om uh. Theihna taksapna. Hosea in a mi, a sate hi theihna tasam hi uh ei, chih hi ana mukhia hi. Theihna a nei kei uh chilou in, theihna a taksap ziak un, hiai a taksapna maw. Theihna taksapna. Taksapna. Hiai a taksapna mu khat a om a, Hosea. Hiai lam ah taksapna mulou. Hiai a thil nih a om a. Taksapna mu leh taksapna mulou a om ahi. Taksapna muloute chu mipite ahi ua. Taksapna mu pen chu Hosea zawlnei ahi. A taksap uh bang hiam i chih leh, Pathian thutak theihna diktak a tasam uh ahi. Pathian taktak leng zui khalou ahi uh. A hinkhua ua Pathian thei nei kisa na un, diklou ahi, bang hiam khat a diklou om ahi chih hi zawlnei Hosea in ana muchiang mahmah ahi. Himahleh hiai lam a omte bel taksapna mulou ahih maimah ziak un, bangmah ka taksap kei ve, bangmah tasam ka nei kei ve, ka thei ve, Pathian thu ka thei ve, Pathian thu ka zui ve, ka kisinsak uh ahi. Pathian telte ka hi uh, Abraham suante ka hi uh chi'n kisaktheihna toh om in, thei kisa mahmah un, a kimuh lou uh chu bang a, Pathian thu theihna a taksapna pen uh kha mulou ahi chih hi a lang ahi. Huchi mah bangin Romte khat kon sim nawn dia. Romte bung 10na en lehang kha hichi'n a chi a. Romte bung 10na, nou leng a Laisiangthou na toi uleh na etpih thei ding ua. A huchi kei leh hiai simna pen kha en suk mai leng chihna hi, sen suk ni hi. Romte bung 10na tang 1 apan tang 2na sim leh hichi'n a chi a. Unaute aw, ka lungtang deihlam leh amau adia Pathian kianga ka thumna pen zaw hotdam a hong hih theihna ding uh ahi. Sawltak Paul in, hiai pen Hosea muhna hitaleh, Sawltak Paul in ka mite, a Juda mipihte genna hi. Ka mite hotdam a hih theihna ding un ka thumsak ahi, chi ve. Hotdam hong hi mahmah uh hen, chih a deihna ahi a. Huan a tang 2na i sim leh, Pathian lam ah phatuam a ngai uh chih ka theihpih ahi. Himahleh theihna ahi vakin zaw ahi kei uh, chi ve. Hiai lam ah leng Sawltak Paul in taksapna a mu a, hotdam hong hi mahmah le uh chih a deihsak a. Hiai lam ah mipite lah Hosea en lehang, ka thei, Pathian thu ka thei, Pathian thu ka za, Pathian thu ka zui, chi'n maw, ka thei, ka za, ka zui, taksap ka nei kei, chi. Hiai a Sawltak Paul muhna bang a leng, ka mite uh hotdam hong hi hen, chi. A mite lah, a Juda mite lah, hiai pa mihai ahi, hiai pa diklou ahi, chi a kikang tuai na maw. Hiai lam a mipite'n hotdam kisa, Abraham suante, a telte ka hi, Pathian chi telte ka hi, chi'n kisa pausak mahmah in a om ua. Sawltak Paul in bel muchiang mahmah, hotdam hong hi mahmah le uh, chi ve. Ahihleh hotdam hi ding a deih toh, hotdam kisa toh om vengvung ve. Tuni'n ngaihtuah thak lechin kha, i gam sunga Pathian thu hong lutna kum tampi leng a ching ahi ta. Theihna leng tasam leh a leh kikoih nawnlou. Theihna bang leng, theilou mahmah ta, a zuilou ngen i lim voi. Chih dan deuh a kha, a thei dan a kikoihna tampi om hita hi. Huaiziakin hiai a en lehang kha, Hosea hun lai a society mihing lungsim put dan toh, Sawltak Paul hun lai a sanggamte lungsim put dan toh en lechin kha, tuni'n a nang mimal mal a ki en lechin huthuai sa hi. Ei kimuhdan a hoih hun tawk kisa leh kha mai ni. Ei kimuhdan a thei hun tawk leh kisa kha ni. Ei kimuhdan a siam hun tawk leh kisa kha ni. Himahleh tuni'n i ki-etna ding chu Laisiangthou ahi, Bible ahi. Bible na simsim a, Bible in nang hon sim kha ngei hia? Ka kingaihtuah. Bible theihna kichi a, Bible theihna hi hiam? Bible na len a na pom a, Bible in nang hon pom taktak na diam? Chih na ki-et ngai hi ve. Lungsim na pe lechin uthuai sa hi. Tuni'n a, hiai Bible coaching class tungtawn a i muhsuah ding a ka deih tuh hiai hi. Oh, hiai bang thil tasam hi mah hi veng aw. Hiai bang thil thei kha nailou mah ka na hi dan ve leh, chi a. Laisiangthou mai a hong kitulut a. Oh, Toupa, Hosea na thugen mah ka pom ahi. Ka theihna tasam mah hi ve. Ka zakna ana bukim zoulou deuh mah hi ve. Sawltak Paul chih mah bang. Oh, Sawltak Paul, piangthak ka kichi chiang a leh piangthak a kitasam khat om lai mah ka hi. Hotdam ka kichi a, ahihhangin a ka kichi ziak a hotdamna in a kimuanna hon pe tuanlou ahi. Huaiziakin a, na chih dik mah hi ve. Oh, tuni'n a ka taksap khat zaw om ahi mah hi ve chih na muhsuah theih leh, hiai Laisiangthou study, hiai Bible study, coaching class kichi hi phatuam dia hi chih tuni'n ka hon gen ahi. Huaiziakin a unau, tuni'n a a thei kichi mai kei ni. A theilou, ka theihna tasam lai mah ka hi. Taksapna nei ka hi. Maw. Ka muh chet ding om lai, ka theih beh ding om lai, ka zak ding om lai kha ding ahi, chih lungsim putna toh, hiai Bible coaching class ana en zel in a, ana ngaikhe zel lechin, na hinkhua na muh ding tampi om dia hi, chih hon gen ahi. Toupa'n tuni a session khatna i gen hiai teng ahi a, theihna dik mahmah nei thei dingin hon, i vek un a hon panpih chiat leh, chih ka thumna hi.